Iqoqo elikhethekileyo eliphanda izenzo zorhwaphilizo kweli SIU liyaqhhuba nomsebenzi walo kwiphondo laseMpuma Koloni ngeliphanda izityholo zobuqhetseba ezingamakhulu amathathu anamashumi amahlanu ezayamene nentsholongwane yeCorona kweliphondo. Inkulubaphathiswa yeliphando umnumzana Lubabalo Mabuyane ibibambe inkomfa nabendaba ebhisho ngalentsasa ukanti intatheli yelijelo uyangafunani usenzelele ngxelo. Sibulise kuni sibulise na kubabukeli bethu niza kuthi ngqo sisebhisho emva kwenhlangano nentatheli ibiqhutywa Inkulubaphathiswa yephondo umnumzana Oscar Mabuyane phakathi kwezinto ke azithethileyo ngumcimbi wokuba iphondo lisaqinisekile lisaqinile ekulweni kule ntsholongwane i-coronavirus. Utshilo ke uba amanani ehlile ekwathetha kakhulu nangecimbi obuqhophololo okubonakala ingathi buyaqhuba ingakumbi kwiimali ezilungiselelwe ukulwa le ntsholongwane. Ke simfake ke koludluyano ndlebe Inkulubaphathiswa masibulise kuwe tata sichazele lo mcimbi wobuqhophololo okanye ukurhwaphiliza uyinkathazo engakanani ephondweni ingakumbi ngeli xesha. Urhwaphilizo luyingxaki msasazi ukususela kwangaphambili kwalurhulumente wentando yesininzi. Lo rhulumente ufikela kuloo ngxaki loo ngxaki khange idambe iqhubekile isenzeka kwiinkalo ngeenkalo. Nathi sifikela kuyo njengoba sifika apha kule 6th term kwaye inengcambu eburhulumenteni le ngxaki yorhwaphilizo nobuqhophololo. Sithathe ke ngoku isigqibo sokokuba kufike ixesha lokokuba sijongane nayo ngqo emehlweni kwaye siyisiphule nengcambu, and urhulumente wenza loo nto. Yiyo le nto ubonile uba ngeli xesha kuthe kwawubakho izikhalazo ezikhoyo ebezivela ngokweemeko ezenzekileyo ezinento kwenza nee-tenders ezithile. Sakhweba umongameli sacela i-SIU ngokunokwethu uba mongameli khawusithumelele abaphandi abatshатsheleyo bakhe bazoqwalasela le micimbi kuthethwa ngayo apha. Siyenza ke loo nto kuba sicinga uba kufike ixesha lokokuba sizama ukugutyula le ngxaki esihleli nayo egqwalisa umbutho okhokeleyo egqwalisa norhulumente wabantu. Inkulubaphathiswa enkosi kakhulu tata ngexesha lakho. Ukanti lowo ngumnumzana Oscar Mabuyane ethetha ngomcimbi woburhwaphilizo othande ukumosha umsebenzi owenziwayo apha ephondweni ingakumbi kumcimbi wokulwa le ntsholongwane i-coronavirus. Sithathe izintambo sizibuyisele kuneRhawutini.